Ikaw, Jek. Ikaw, Jek, magbaon na naman para tanggalan yung ow, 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 ow! Buwan na si Frank! Buwan na si Frank! Element na yun. Ipakiling ko na ganun kay Joe Pop! Dahil mo, private photo mo yan. Let's go. Ito ano? Paul Element. Oh, wow! Wow. Sulubod! Pasara mo kay Bert, paborito ni Bert. Argentina. Nasa na yan dyan? Ikaw, Jek. Kuya, friend mo naman sa iba. Kuya. Kaya ikaw, Jek. Kaya ikaw, Jek. Tanggal lang yung aw. Basta gumamit ka ng pow. Ow.